pesawat pembom Tu-95 Rusia terbang di dekat Alaska, Amerika Serikat pada bergegas mengirim 2 jet tempur F-22 dan pesawat T-3 untuk memberikan peringatan dini dan upaya pencegahan. 2 pejabat AS mengatakan kepada Fox News semalam, 18 April 2017, bahwa sepasang pesawat pembom Rusia muncul di wilayah udara yang berjarak 100 mil dari Kodiak Island, Alaska. Manuver berani pesawat bomber Rusia yang begitu dekat dengan wilayah AS itu baru pertama kali sejak Donald Trump menjabat sebagai Presiden AS. Kedua pesawat Moskow itu terbang kira-kira 280 mil sebelah barat daya dari pangkalan Angkatan Udara Lemendorf di zona identifikasi pertahanan udara, ADIS, AS. Jet-jet tempur AS terbang bersama pesawat pembom Rusia selama 12 menit sebelum pesawat Moskow itu berbalik arah dan pulang ke basisnya di wilayah timur Rusia. Pemerintah Washington maupun Moskow belum membuat komentar resmi atas kejadian tersebut. Di era pemerintahan Presiden Barack Obama, pesawat pembom Rusia terakhir kali terbang di wilayah udara internasional di lepas pantai Alaska dan California pada 4 Juli 2015. Manuver itu bertepatan dengan Hari Kemerdekaan AS. Amerika Serikat mencegat 2 pesawat pengebom Rusia di atas pesisir Alaska pada Senin malam tanggal 17 April tahun 2017. Ini adalah insiden militer pertama kedua negara sejak Donald Trump resmi bekerja di Gedung Putih. Rusia mengirim 2 bomber yang mampu membawa hulu ledak nuklir yang melintas sekitar 160 km dari Pulau Kodiak, sehingga memaksa Amerika Serikat mengirimkan jet tempurnya. Angkatan Udara Amerika Serikat mengirimkan 2 jet siluman F-22 setelah sebuah pesawat Boeing E-3 Sentry memperingatkan kedua pesawat Rusia itu. Kedua jet F-22 itu kemudian terbang mendampingi kedua bomber Rusia selama 12 menit, sebelum kedua bomber tersebut mengubah arah dan kembali ke pangkalan mereka, yaitu di wilayah timur Rusia. Kedua bomber Rusia itu terbang dalam jarak 450 km dari pangkalan Angkatan Udara Emmendorf, yang masih merupakan zona identifikasi pertahanan udara Amerika. Langkah provokatif itu muncul di tengah ketegangan tinggi antara Amerika dan Rusia, menyusul serangan gas beracun di sebuah kota Suriah oleh serangan udara Bashar al-Assad, dan Amerika membalasnya dengan melakukan pemboman lapangan terbang Suriah.
Here he goes. Rotate. Ground take off line. Cheetah 1, flight at 250. 06 is my speed, waiting for 400 feet HO. Wiggle 31. Nice slow turn. Bullseye 235, 11. Clear to pressurize. Crew pressurizing. 5 slow. Move on for the airspeed here. What's your speed, bro? Six-zero contact, down 2. Little left. 6-0 disconnect. 25.